Li Jesus xoxch'utub' arin jo'k'eheb' li karneer chi xsutam li laj k'aak'alenel reheb', a' li naraj qajunajinkil re qak'eeb'al chi xtzekankil xwaxlaqahil li raatin, jo' ajwi' li xjunxaqalil ut li xkik'el. Sa' rab'inkil rik'in xq'unal qach'ool xb'oqom laj k'aak'alenel karneer, qatikib'aq li ninq'e a'in re xk'eeb'al xloq'al ut xb'antioxinkil li xk'aak'alehom. Tooxaqliiq sa' komonil ut b'ichanqo chi sa qach'ool. We chak lin Yos chintenkankil, li Kawa a'an tz'akal tixkut linyu'am, chi anchal linch'ool tinmayejaq chawu, tinloq'oni aawu sa' xk'ab'a' laachaab'ilal. Sa' xk'ab'a' li Yos Yuwa'b'ej, li Yos K'ajolb'ej ut li Yos Santil Musiq'ej. Ex was wiitz'in, li simatan ut li tuqtuukil usilal nachalk rik'in li Yos li qaYuwa' ut rik'in li Qaawa' Jesukriist, chiwanq taxaq eerik'in. Bienvenidos todos a la casa de Dios para celebrar con toda la iglesia la resurrección de Jesucristo de entre los muertos, su victoria sobre el mal, el sufrimiento, el pecado y la muerte. En este día vamos a poner en la presencia del Señor las necesidades de todos ustedes y de sus familias, de las personas que por medio de la página de la Parroquia del Calvario también se unen a esta celebración eucarística. Bantioxin sa' xk'ab'a' lix yu'am Melanie Daniela Akpou, lix mataninkil Kakal Kutank lix yo'lajik, ut li na'b'ej yuwa'b'ej, Daniel Axarrab ut Aura Violeta Pou B. Jo'kan ajwi' sa' xk'ab'a' lix k'anjel lix secadora Mario Pau, Erlinda Max, Jenny Everilda, Ubaldo Rogelio, Norma Maribel, Alexander, Carlos, Verónica Daimira Paus Mas, ut Zaida Anabela, chixjunileb' aj Pau Mas. Telma Chiactiul, Lourdes Torres Chiac, Laura Filomena Chiactiul, Ana Renata Asik Chiac, Esther Adrián Asik Chiac. Tijok chiru li Dios, chirix li sahilal ut xwankilal, Albertina Kok Kau, Zacarías Pou, Pacay Pou, Víctor Chiquín, Ronnie Chiquín, Douglas, Claudia Lesbia, Albertina Darli, chixjunileb' aj Pacay. Jo'kan ajwi' Vilma Rash, Mildred Alvarado, Gabriel Chiquín, Gerson Chiquín, naqapatz' ajwi' li rosob'tesihom li Dios sa' xb'eeneb', Lucía Max, Carlos Pacay, Zoila Pacay, Olga Marina, María, Ricardo ut Héctor, eb' aj Pacay Max. Jo'kan ajwi' natz'aama xtenq' li Qaawa' Dios sa' xb'een li junkab'al Xikoy re naq te'kole'q chiru li ch'a'ajkilal. Tijok chirix li junkab'al Martín Chub Suk, Lucaria Sical, Juan José Chub Asig, Marta Odilia Chub Asig, Martín Adolfo Chub Asig, Petrona Mas Rash, Basilia Lorena Chub Asig. Jo'kan ajwi' sa' xk'ab'a' Milton Anselmo Cristian Chub Asig li yook chi xik sa' jalan tenamit. Sa' xk'ab'a' xkawilal Gregorio Cajbón. También vamos a pedir por la salud de todos nuestros hermanos que están padeciendo la enfermedad del COVID, en particular por el padre Carlitos Pop y demás sacerdotes que también están internados en el hospital. Vamos a pedir por la salud de Humberto Jolomnacal, que ha tenido también un inconveniente de salud. Li Santil Mishain na nachi'imank ajwi' sa' xk'ab'a'eb' li kamenaq, Erlinda Pacay Cacao, Adelaida Tot, Elvira Pacay Cacao, Felipa Cacao, Alfredo Choc, Leopoldo Humberto González Cal, Oxipo Xkamik, Pedro Martín Xi, Lajeb Chiabe Xkamik, José Coy Xol, Catarina Pop Xol, Arnoldo Xicoy, Cristina Xicoy, Juan Coy, Francisco Coy, Santiago Coy, Julián Coy, Josefa Coy, Vicente Pacay, Candelaria Xi. Pedimos también por el eterno descanso del Padre Ernesto Erazo y de la hermana Celestina. Ex was wiitz'in, anaqwan laa'o li ok chi tz'aqonk rik'in li xloq'laj tzekemq li Qaawa' Dios, sa' xk'ab'a' li raatin ut li xtz'ejwal li xkik'el li Jesus, xb'eenwa chiqapatz' xkuyb'al qamaak. Nimajwal Yos, chiruxtaana ta chaku, chixkuy chisach taxaq kamak, xoxkamak taxaq sa' li junelik yu'am. este día le damos la bienvenida al grupo de la comunidad San Agustín, que nos acompañan por medio del servicio, del canto, de la música, las municiones, las lecturas. Gracias por venir y alegrarnos la celebración. Tijoko. Chakuta shakesh cha la chabilal chirulatenamita kakwa, uchatam resi rusila kustan rikinev. Renak rikines kakuila leves chol salipabal, salioy beniom, utsalitenkank ib, sheshkesh choleb junelik eskanjelankil rula chakrabiom satikilal. La litio yokatu nakata kuabejina kuochven litiu kuabej, Saishunajil lisantil musik e juta udlat Dios junelik junke junke kutang. Raatin laj Jeremías, li yooqo chi rab'inkil anaqwan sa' li xb'een raqal raatin li Dios, na'aatinak rik'ineb' chixjunileb' li wankeb' xlaatz'al ut xk'anjelahom jo' aj k'aak'anel re xtenamit li Dios. Qatenq'ahaq qib' xnawb'al aniheb' chaab'il aj k'aak'alenel karneer, qab'ihaq sa' komonil. Raatin li Dios tz'iib'anb'il sa' xhu li profeta Jeremías naxye chi jo'ka'in: Ra chaalel sa' xb'eeneb' li neke'taqla li neke'na'an chi cha'cha'in ut xcha'chankileb' li karneer, chan li Qaawa'. Jo'ka'in xye li Qaawa' li xDioseb' laj Israel chirixeb' li neke'ilok re li xtenamit: Laa'ex xexcha'cha'in reheb' linkarneer, xek'eheb' chi elelik ut ink'a' xerileb'. Jo'kan naq laa'in texink'e chi texink'e chi xtojb'al rix leemaak, chan li Qaawa'. Laa'in tink'ameb' chaq linkarneer b'arwi' xatawasinb'ileb', tinch'utub'eb' ut teb'ink'am chaq wi' chik sa' li xna'ajeb' re naq te'k'iiq ut te'k'ihanq. Taxintaqlaheb' laj ilol reheb' re naq te'xch'oolaniheb', chi jo'kan maak'a' te'xxuwa chi moko taasachq junaq sa' xyanqeb', chan li Qaawa'. Taawulaq xkutankil naq tinxaqab' jun ralal xk'ajol laj David q'axal tiik xch'ool ut wanq xna'leb' chi awab'ejink ut tixk'anjela ru li tiikilal ut li k'ulub'ej sa' li na'ajej a'in. Chiru li x'awab'ejihom eb' laj Judá te'kole'q ut eb' laj Israel te'wanq sa' tuqtuukilal. A'an a'in li tixk'e cho'q xk'ab'a' li Qaawa' a'an aj Kolol re qe, raatin li Yos. Li loq'laj Salmo naxye chi jo'ka'in: Li Qaawa' laj k'aak'alehom we maak'a' taamajelo'q chiwu sa' komonil. Li Qaawa' laj k'aak'alehom we maak'a' taamajelo'q chiwu. Li Qaawa' laj k'aak'alehom we maak'a' taamajelo'q chiwu. Nikinixk'e chi hilank sa' raxil pach'aya', nikinixk'am b'arwi' wank li tuqtuukil ru ha', naxk'e wi' chik inmetz'ew. Sa' komonil, li Qaawa' laj k'aak'alehom we maak'a' taamajelo'q chiwu. Nikinixb'eres sa' li tiikil b'e sa' xk'ab'a' xnimal li xrahom. Us ta tinnume'q chiru q'oqyinkil taq'a, maak'a' k'aru tinxuwa laa'in, xb'aan naq wankat wik'in, at Qaawa'. Laab'aar ut laaxuq' neke'xk'ojob' inch'ool. Li Qaawa' a'an laj k'aak'alehom we maak'a' taamajelo'q chiwu. Nakak'uub' jun li meex cho'q we chiruheb' li xik' neke'ilok we, ut Nakayul linjolom rik'in sununkil b'an, k'ajo' naq natz'iptz'otk xsa' linsek'. Li Qaawa' laj k'aak'alehom we maak'a' taamajelo'q chiwu. Relik chi yaal naq sahilal ut usilal taa'ochb'eeninq we chiru chixjunil linyu'am. Linmuheb'aal a'anaq rochoch li Qaawa' junq'e junq'e kutan. Li Qaawa' laj k'aak'alehom we maak'a' taamajelo'q chiwu. Li chaab'il ut tz'aqal aj k'aak'alenel karneer naxjunaji ruheb' li karneer. Jo'kan naq qawa' San Pablo na'aatinak qik'in chirix xk'anjelahom li Kriist li naxyal xq'e xjunajinkileb' ru li tenamit. Qakanab'aq qib' chi rab'inkil. Raatin li Yos tz'iib'anb'il xb'aan li hu li apóstol San Pablo cho'q reheb' laj Efeso. A'ut anaqwan sa' xk'ab'a' li Kristo Jesús, laa'ex li najt wankex chaq junxil, nach' chik wankex sa' xk'ab'a' xkik'el li Kriist. Xb'aan naq li Kriist a'an li qatuqtuukilal. A'an kijunajink re li winq li wiib' chi tenamit ut kixjuk' li tz'aq najachok reheb', a' li xik'il uuch'ink. Li Kristo kixsach xwankil li Najter Chaq'rab' rik'in chixjunileb' li xtaqlahom ut xyehom, ut rik'in li wiib' chi tenamit kixk'uub' ru sa' li xjunxaqalil jun ak' winqilal. Chi jo'kan kiroksi li tuqtuukilal, kixjuk' xwankil li xik'il uuch'ink sa' xk'ab'a' li xkamik chiru krus ut kixk'ameb' wi' chik sa' usilal rik'in li Yos, eb' laj Judiiy ut eb' li junch'ol, re naq junajaqeb' aj chik chi tenamit te'kanaaq chi xkab'ichaleb'. Kichalk chi xyeeb'al resil li tuqtuukil usilal eerik'in laa'ex li najt wankex cho'q jo' ajwi' rik'ineb' li nach' wankeb'. Xb'aan naq sa' xk'ab'a' li Kriist laa'o li wiib' chi tenamit wank li qakokeb'aal rik'in li Yuwa'b'ej sa' junaj chi Musiq'ej. Raatin li Yos. Li chaab'il aj k'aak'alenel karneer yeeb'il resilal xb'aan li propeet Jeremías nawulak xtz'aqlojik ru rik'ineb' xkristiyaanil li Jesus aj Nazaret. Qawa' San Marcos naxk'e xwankilal ruxtaanal li Qaawa' Jesus xb'aan naq us ta lub'luukeb' li xtzolom li tojo' te'sutq'iiq chaq sa' li xtaqlankil, toj naxk'uleb' xk'ihaleb' li tenamit, a' li cha'cho'keb' jo'keb' li karneer, maak'a' aj k'aak'alom reheb'. Tooxaqliiq sa' komonil re xb'ichankil li aleluya. Eb' linkarneer neke'rab'i xyaab' inkux, laa'in neke'innaw ru ut eb' a'an nikine'xtaaqe chan li Qaawa'. Erikinata xak li Qaawa' Dios. Lix chaab'il esilal li Qaawa' Jesucrist tz'iib'anb'il xb'aan San Marcos. Sa'eb' li kutan a'an ke'chunlaak eb' li apóstol rik'in li Jesus ut ke'xseeraq'i chixjunil li ke'xb'aanuhatq ut ke'xtzolatkeb' wi' chaq li tenamit. Ut a'an kixye reheb': Kimqex laa'ex eejunes, yookeb' sa' junaq junesal na'ajej ut xexhilank ka'chinaq. Xb'aan naq naab'aleb' li neke'chalk neke'xik, chi moko wa'ak naxk'e rib' chiruheb'. Ut ke'ok sa' jun li jukub' ut koheb' sa' jun li na'ajej wank xjunes. Ab'anan, naq koheb', naab'aleb' li poyanam ke'ilok reheb' ut ke'xnaweb' ru. Jo'kan naq ke'elk chaq sa' chixjunileb' li tenamit, koheb' aran sa' aanil chi rokeb' ut xb'enwa ke'wulak chiruheb' a'an. Naq li Jesus ki'elk chaq sa' li jukub', kiril naq naab'aleb' li tenamit ut kixtoq'ob'a ruheb'. Xb'aan naq jo'keb' li karneer maak'a' aj ilol reheb', ut naab'al li k'a'aq re ru ki'ok wi' chi xtzolb'aleb'. A'an a'in raatin li Qaawa'. Queridos hermanos, si la memoria no me falla y no les falla a ustedes, ya llevamos con este 3 domingos en clave de misión. Hace 2 domingos atrás, podríamos decir, para ponerle 3 nombres a los 3 domingos, diría, elegidos, enviados, retornados. Hace 3 domingos atrás, 2 domingos atrás, Jesús decía, la cosecha es abundante, pero los trabajadores pocos. Rueguen al dueño de la cosecha que envíe trabajadores para recogerla. Y eligió a 12 entre sus discípulos, Licablajú. El domingo pasado, estos elegidos fueron enviados, enviados de 2 en 2 a proclamar la cercanía, la presencia del reino de Jesús, del reino de Dios en la persona de Jesús, con el poder de perdonar, sanar, liberar. Y este domingo, después de la misión, los encontramos a estos retornados, que vienen, que no caben en la vaina, se salen de sí mismos, como esa tirita del doctor Merengue, que en algunos países aparecía, que le salía el alter ego por acá, más grande que la persona, porque les había ido de maravillas. Se hacían lenguas de lo que habían hecho, dicho, visto, etcétera, etcétera. Y acá es donde este texto, que parece de paso, pero que es muy importante, porque no solamente nos habla desde el punto de vista religioso, sino también desde el punto de vista social y político, la actitud de Jesús. Cuando Jesús ve a sus apóstoles retornados, que se pisarían unos a otros para contarle al maestro todo lo que habían hecho y dicho, los había mandado de 2 en 2 para que se ayudaran y nadie se mandara a la parte, Jesús le dice muy bien todo, Pero me parece que por un lado ustedes ya están un poquito cansados. Vamos a descansar un poco en un lugar desierto. Pero por otro lado, Jesús necesariamente tenía que acomodarles las ideas, porque todos corrían y todos corremos el riesgo de mandarnos la parte del león y creernos que somos los dueños de la misión o el centro de la película. Y estos apóstoles, los Kablahu, son reflejo de nosotros, se nos adelantaron para que no nos llamemos a engaño. Y es ahí donde, sencillamente, según dice el Evangelio, se embarcan buscando un lugar desierto. Pero sucedió lo que cuenta acá el Evangelio de una manera muy simbólica, porque qué pensar que iban a correr bordeando el lago de Galilea y iban a llegar más rápido. Pero el evangelista lo que quiere decirnos es que mucha gente seguía a Jesús, porque lo habían escuchado, porque lo habían visto actuar, porque tenía un magnetismo que los atraía. En el Señor Jesús encontraban que había una oreja que los escuchaba, una boca que los recibía, los acogía, un corazón que los comprendía. unas manos que lo sanaba, una esperanza por la cual seguir peleando, luchando, viviendo a pesar de los pesares y de los dolores de cada día. Y es aquí entonces donde, a diferencia de los apóstoles que probablemente habrán sentido que el día de picnic se iba, digamos, se iba a los caños, vamos a decirlo así, me vino otra palabra, pero un poquito más fea, ¿no? La actitud de Jesús los desconcierta, porque Jesús, en vez de huir, se acerca a la gente. Acá hay algo interesante, dice el Evangelio, y es lo siguiente. Esta mañana lo pensaba. Hay una profecía, creo que la traemos a colación en la liturgia de la Semana Santa, creo que es del profeta Zacarías, que dice, mirarán al traspasado, ese que está ahí. El Viernes Santo, San Juan nos cuenta que cuando Jesús expiró, un soldado se le acercó y le atravesó con la lanza el costado, y de ese costado salió sangre y agua. Siempre señalo que la herida del costado del Señor de la Misericordia no es una herida, es una caverna, es una cueva, para que salga abundantemente su gracia y para que todos nosotros, por muy nimestibel que seamos, podamos entrar por ahí hasta el corazón de Cristo. Pero es interesante que aquí Jesús es traspasado. Su corazón es traspasado, si no por una lanza, sí por la necesidad de los que lo están buscando. Los vio y se compadeció de ellos porque encontró que eran como ovejas sin pastor. Y Jesús no hace hoy ningún milagro, sino que estuvo todo el día enseñándoles largamente. La enseñanza como una manera de ejercer la compasión y la misericordia. Esto podría ser muy interesante para los que son catequistas, por ejemplo. No harán milagros, al menos que yo sepa, ¿no? Pero con la enseñanza pueden también acercar la misericordia de Dios a los que los escuchan. Y los estuvo enseñando todo el día, a tal punto que, no me fijé, pero debe venir, lógicamente, para la semana que viene, el domingo que viene, lo que sigue al texto de hoy, la multiplicación de los panes, que es el bis, la repetición de esta compasión de Jesús. Primero les sanó el corazón, los consoló con su enseñanza, y finalmente, cuando escuchó el ruido del hambre, les multiplicará los panes. El tratamiento de Jesús es completo. No va a cuotas, es completo. Va de a poquito para que la persona lo pueda asumir, pero Jesús a nadie lo manda de regreso fallo, rengo. La compasión de Jesús por las multitudes, que a nosotros nos habla de qué es la actitud que debemos tener para con los demás, la compasión por el otro, la compasión por el otro. Pero para no alargarme mucho, este texto no solamente nos habla de la actitud misericordiosa del corazón de Jesús, sino que también es un texto que denuncia la situación política que vivía el pueblo del tiempo de Jesús y que viene a colación muy bien hoy, sobre todo refrendado por dos cosas, una del Antiguo Testamento, el profeta Jeremías, que igual que el profeta Ezequiel, va a cargar contra, en nombre de Dios, contra los malos pastores, los malos gobernantes del pueblo, y por otro lado, la situación concreta que estamos viviendo hoy, al menos de este lado del charco, como se dice. Cuba está en efervescencia y sufriendo, Venezuela, Nicaragua, nuestros países hermanos. Y acá en Guatemala parece que cada sábado, frente al Palacio Nacional, las protestas son bastantes. Por eso el Señor Dios en el Antiguo Testamento decía, yo mismo voy a ser el pastor de mi pueblo. Y acá Jesús es el pastor del nuevo pueblo de Dios. Solamente que la realeza de Jesús es diferente de la realeza humana. La realeza humana echa mucha cáscara, nalem sung. Las reinas deben tener 1000 años, no voy a nombrar acá ninguna porque hay una que está cerca de los 100 y ha visto y enterrado a muchos más y no tiene deseos ni de abdicar ni de morirse. Pero la realeza de Jesús es diferente, es la realeza de la compasión y del servicio, que es lo que celebramos nosotros en la fiesta de Cristo Rey al cerrar el año litúrgico. Hoy día el Evangelio nos vuelve a recordar que los hombres somos fallutos. Nos damos vuelta como el viento en el lago de Atitlán, el Xocomil famoso, ¿no? Que de golpe parece que viene de frente y nos empuja de espalda y nos manda a la profundidad del lago. Más bonito del mundo, según se dice, pero profundo igualmente. Los hombres somos así, Jesús no. Jesús no se da vuelta. En Jesús sí podemos poner la esperanza. Jesús no defrauda ni engaña. Pero Jesús exige verdad para poder entonces sí sanar y vivir en libertad. Le vamos a pedir entonces al Señor Jesús que nos vuelva a mirar. Probablemente no todos volvemos de misión, algunos ya estamos más baqueteados, pero no todos, todos tenemos una misión en este mundo, por lo menos la misión del testimonio cristiano. Pero además de misioneros, además de haber sido enviados, elegidos por nuestro propio nombre, enviados y somos retornados, porque cada día que volvemos a la oración le contamos a Jesús lo que hemos visto y oído, lo que hemos intentado hacer en su nombre. Nosotros somos esa multitud, la humanidad de hoy, y no solamente por la pandemia del COVID, sino la pandemia del ser humano inhumano que se está comiendo a sus hermanos, y no hay vacuna, pareciera, porque acá no es cuestión de vacunarse, acá es cuestión de sanarse de corazón para que las cosas no sucedan. Nosotros somos esa multitud que corre detrás de Jesús porque está herida de muerte y que espera que la miseria del ser humano traspase el corazón misericordioso de Jesucristo y pierda todo su día enseñándonos el amor de Dios, las cosas de su Padre, las verdades de su reino. Le vamos a pedir al Señor Jesús entonces que nos mire con cariño y que nos ayude a parecernos un poquito más a Él. Que así sea. Rik'in rek'asihom xmusik li Qaawa' Jesus, qaq'axtesihaq li qatz'aamahom re li Qaawa'. Qayehaq sa' komonil, Choo'aawab'i taxaq, at Qaawa'. Tijoqo chirixeb' laj paab'anel wankeb' anaqwan sa' chixjunil li ruuchich'och' re naq junaq sa' re naq junaqo sa' li rahom. Tijoqo chiru li Qaawa'. Tijoqo chirixeb' laj k'aak'anel re li tenamit li Dios ut chixjunil re chixjunijo rib' ajwi' che'rochb'eeni li tenamit rik'in choxahil na'leb' ut sa' tiikilal. Tijoqo chiru li Qaawa'. Tijoqo chirixeb' laj awab'ejinel reheb' li tenamit sa' chixjunil li ruuchich'och', li neke'xk'anjela ru li tiikilal ut li k'ulub' ut neke'awab'ejin sa' tuulanil jo' ajwi' sa' juntaq'eetil. Tijoqo chiru li Qaawa'. Tijoqo chirixeb' li xe'xnajtoresi rib'eb' rik'in li xkomonil, jo' ajwi' chirixeb' li sachso'keb' ut li junelik neke'xyu'ami wank sa' maak re naq li Qaawa' Jesus chaab'il aj k'aak'anel karneer chitoch' xch'ooleb' ut chixk'eheb' sa' tuqtuukilal usilal ut chixk'ojob' xch'ooleb'. Tijoqo chiru li Qaawa'. Tijoqo chirixeb' li kok'al rahob'tesinb'ileb', chirixeb' li cheekel poyanam tz'eqtaananb'ileb', eb' li saaj kristiaan sachso'keb' xch'ool re naq maak'a' chik majelok chiruheb' ut wanqeb' ani che'k'ehoq xna'leb' jo' ajwi' che'k'ojob'anq xch'ooleb'. Tijoqo chiru li Qaawa'. Tijoqo chiqix laa'o chiqib'il qib' ut chirixeb' li neke'wotz li xpaab'aal qik'in sa' li santil miix a'in re naq li xtawb'al xtz'aqal qib' sa' junajil rik'in li Qaawa' Jesus chixk'ojob' qach'ool ut chixk'e xnimal xsahil qach'ool junelik. Tijoqo chiru li Qaawa'. At Qaawa', chak'e re la tenamit rajb'al xyu'aminkil wank sa' junajil ut sa' tuulanil junelik. Ut sa' xk'ab'a' li qasaqob'resinkil nakab'aanu rik'in xkik'el laawalal, chawab'i taxaq li qatij ut chak'e ta qe la Santil Musiq'. Sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesucrist. Perel, oxlaju perel xok'al qamayej. Qamayej chakua chakua xjolomi. Jack. Xextijok ex was wiitz'in re naq mayej a'in, li we jo' ajwi' leere chiwulaq taxaq chiru li Nimajwal Yos Yuwa'b'ej. Tijoko. At qaNimajwal Yos, rik'in xtz'aqlojik ru li tz'aqal mayej, xaraq ru li k'iila mayej re li najter chaq'rab'. Chak'ul taxaq xmayej laatenamit anaqwan ut chasantob'resi jo' naq kaawosob'tesi xmayej laj Abel, re naq li na'uxmank xq'axtesinkil aawe sa' xk'ab'a' laaloq'al chik'anjelaq ta cho'q re qakolb'al chiqajunilo. Laa'at li yo'yokat ut wank aawankil junelik, junq'e junq'e kutan. Eerik'inat taxaq li Qaawa' Yos, qawaklesihaq qach'ool, yo'chinko chiru li Qaawa'. Relik chi yaal naq aak'ulub' at Qaawa' naq laa'o toob'anyoxin tooloq'onin chawu. A'an li qak'anjel naqataw wi' qakolb'al, a'an li tento sa' li qab'een yalaq b'ar ut yalaq jo'q'e, at Nimajwal Junelik Yos. Naq toj wanko sa' ruuchich'och', moko ka'aj ta wi' naqak'e reetal wulaj wulaj li k'arab'aal a'an, naqeek'a b'an rajlal li xsahil li junelik yu'am li ak xtikla sa' qayanq. Xb'aan naq ak xkamaatani li xb'een ru laamusiq', li kixwaklesi wi' chik chi yo'yo li Jesus, ut nakatz'aama nakayo'oni chaq naq li qakolb'al tattz'aqloq ru aawik'in sa' la Paswa chi junelik. Jo'kan b'i', at Qaawa', naqanima ru laaloq'al ut kochb'eeneb' li ánjel kochb'eeneb' li sant taqasunb'icha chi jo'ka'in. Relik chi yaal naq santat at Qaawa' k'ulum te'xnima aawu chixjunileb' laawalal aak'ajol. Xb'aan naq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist rik'in xwankilal li Santil Musiq'ej, nakayoob'tesi ut nakasantob'resi chixjunil rajlal nakach'utub' laatenamit re naq chiru laaloq'al laawankilal tixyeechi'i jun li loq'laj mayej, jun sul rub'el choxa, chalen sa' releb'aal saq'e toj sa' rokeb'aal. Jo'kan at Qaawa', nakatz'aama chawu sa' xk'ab'a' li Santil Musiq'ej, xasantob'resi taxaq li yeechi'om a'in li nakaq'axtesi aawe, re naq taajala ru chi tz'ejwal li xkik'el laawalal li Qaawa' Jesukriist, li kitaqlank chaq qe chi xnimankil junelik li loq'laj mayej a'in. Sa' li q'oqyink kik'axtesiik, kixchap li wa, kiyoxin ut kixloq'on aawu. Kijachi kixk'e reheb' li xtzolom ut kixye, Chek'ul ut chetzeka chijunilex, a'in ex jun xakaalil li taak'astesiik sa' eek'ab'a'. Jo'kan ajwi' chirix li wa'ak, kixchap li sek', kiyoxink ut kixloq'on aawu, kixk'e reheb' li xtzolom ut kixye, Xek'ul ut xe'ruk'ak chijunilex chire li sek' a'in. A'in li sek' re linkik'el, cho'q re li ak ut junelik sumwank, linkik'el li taa'oye'q sa' eek'ab'a' ut sa' xk'ab'a' chixjunileb' re xsachb'aleb' li maak. Cheb'aanu a'in re xnimankil injultikankil. Chikayaab'asi li xnimal li xloq'al li xsakrament li k'ab'ab'al. Jo'kan b'i' at qayuwa' naq yooko chi xnimankil li xkamik li xwakliji chi yo'yo ut li xtakik sa' xchoxa laawalal, naq yooko ajwi' chi xyo'oninkil li xnimal ru xchalik, nokoyoxink nakayeechi'i chawu li yo'yookil ut santil mayej a'in. Chawil chakaya taxaq li naxyeechi'i aawe la santiles, ut chak'e taxaq reetal naq arin wank li kixq'axtesi rib' sa' qak'ab'a' re naq tqataw qakolb'al aawik'in. Chak'e taxaq xkawilal qach'ool xb'aan li tz'ejwal xkik'el laawalal ut chonujaq taxaq rik'in li xloq'laj musiq' re naq junajaqo chi tz'ejwalej, junajaqo chi musiq'ej rik'in li Kristo li Qaawa'. Anxoxk'e taxaq cho'q mayej chi junelik re naq tqayal li sahil usilal kochb'eeneb' li siib'ileb' ru aab'aan. Kochb'een li Santa María junelik tukix ut xna' li Dios. Kochb'een San José li xsumaatin. Kochb'eeneb' li apóstol ut eb' li xe'xkuy rahob'tesiik re xch'olob'ankil li yaal chawix. Kochb'eeneb' chixjunil li sant li too'e'xtenq'a taxaq chi xtawb'al aawik'in laawusilal chi junelik. Nakatz'aama aawe, at Qaawa', naq li yo'yookil mayej a'in, li na'ilok xtoq'ob'aal qu, tixk'am taxaq tuqtuukilal ut kolb'a-ib' re chixjunil li ruuchich'och'. Chakak'ob'resi taxaq sa' li paab'ank ut sa' li rahok la Iglees aj numel sa' ruuchich'och'. Li Papa Francisco, li Ka'obiisp Rodolfo ut chixjunil li tenamit kolb'il aab'aan. Chawab'i taxaq at Qayuwa' li natz'aama la raalokil molam a'in li xab'ok chawu, ut xach'utub'eb' taxaq chixjunil laawalal aak'ajol, li nake'chachot, li nake'pukput yalaq b'ar sa' ruuchich'och'. Eb' li k'akomon li xe'k'ax xe'sutq'iik ut chixjunileb' li xe'kamk sa' laawusilal, chak'uleb' taxaq sa' laanimajwal wankilal, b'arwi' kotz nakayo'oni tz'aqonk chi junajwa sa' laanimal laalokal. Chi jultiko'k aawe laawalal kamenaq Erlinda Pacay Cacao, Adelaida Tot, Elvira Pacay Cacao, Felipa Cacao, Alfredo Choc, Leopoldo Humberto González Caal, Pedro Martín Xi, José Coy Xol, Catarina Pop Xol, Arnoldo Xi Coy, Cristina Xi Coy, Juan Coy, Francisco Coy, Santiago Coy, Julián Coy, Josefa Coy, Vicente Pacay, Candelaria Xi, Padre Ernesto Erazo, hermana Celestina, Lishaboka Wikin. Chake taxaq naq a'an jo' naq xtz'aqon chaq sa' li xkamik li Qaawa' Jesus, tattz'aqon ajwi' sa' li xwakliji chi yo'yo naq li Kristo tixwaklesi li chi yo'yookeb' li kamenaq ut tixjal rilb'al li qachochel qasululel chanchanaq li xchoxahil tz'ejwal. Eb' li qakomon li xe'ka xe'sutq'iik, jo'wi' chixjunileb' li xe'kamk sa' la wusilal, chak'uleb' taxaq aawik'in sa' choxa, b'arwi' wotz nakayo'oni tz'aqon sa' la nimajwal wankilal. Aran taames li estial ku, xb'aan naq rik'in rilb'al aawu sa' la loq'al la santilal. Towanq chi junelik jo' nawankat laa'at ut junelik taqasum b'icha xnimal aarajom sa' xk'ab'a' li Kristo li Qaawa' li nakak'e wi' chaq chixjunil li chaab'ilal sa' ruuchich'och'. Sa' komonil. Xb'aan li Qaawa' Jesukriist, rik'in a'an ut sa' xk'ab'a' a'an, aawe, aawe, a Nimajwal Yos Yuwa'b'ej, sa' xjunajil li Santil Musiq'ej, chixjunil li wankil, chixjunil li loq'al, junq'e junq'e kutan. Ex was wiitz'in, li Qaawa' Jesukriist tzolokocharab'i chi tijok chiru li Qaawa' Yos. Jo'kan laa'o chi anchal qach'ool tqayaab'a li xk'ab'a' chi jo'ka'in. Choakolak taxaq at Qaawa' chiru li ink'a' us ut chak'e taxaq li tuqtuukil usilal sa' qayu'am, re naq tenq'anb'ilaqo rik'in laawusilal maajo'q'e chik toomaakob'q ut chookole'q chiru li ch'a'ajkilal naq nakoyb'eni xnimal xalik li Qaawa' Jesukriist. At Qaawa' Jesukriist, Laaxaye reheb' li apóstol li tuktukil usilal tinkanab' eerik'in, lintuktukil usilal tink'e eere. Mak'e taxaq sa' aach'ool kamak. Chak'e b'an sa' aach'ool li xpaab'aal asantiles. Ut jo' xaye chaq, chak'e taxaq naq toowanq sa' tuktukil usilal ut sa' junaj ru ch'oolejil. Laa'at li yo'yokat ut wank aawankil junq'e junq'e kutan. Chiwanq taxaq eerik'in li xtuktukil usilal li Qaawa' Dios. Chek'e sahil eech'ool cherib'il eerib'. Escuascuitzin, a'an a'in li xkarner li Dios li nasach li xmak li ruchichoch. Us xarrel li bogbileb chetzecankil li loqlajkwa a'in. Kakwa, kunyuto taturo muebal, banta ye junto a la agua tinu takirak. Yetzescualo li xkike li kakwa Jesucrist chinishkam salijuneliktium. Rik'in li musiq'anb'il loq'onink, li Jesus tixk'e qe li xnimal ruxtaan, li jwal aajel ru cho'q qe re naq junelik tiikaq qach'ool sa' li qataqlankil, chiqanawin chirix li xnimal xrahom li Dios sa' xyanqeb' chixjunil li poyanam. Naqapaab' at qanimajwal Dios, naq wankat tz'aqal chi yo'yo sa' li santil sacrament re li artal. Nakatqara chiru chixjunil li k'a'aq re ru wan qe ut naqaj tz'aqal laak'ulb'al sa' li qaam chiru li hoonal a'in. Ab'an sa' xk'ab'a' naq ink'a' nokoruhan chak'ulb'al jo' sacrament anaqwan, chatchal ta chi musiq'anb'il toj sa' xchamal qach'ool. Ut jo' taxaq naq xatqak'ul rik'in laakik'el ut laajunxaqalil, naqak'e qib' sa' laakuq' ut naqajunaji qib' aawik'in at Qaawa', muakanab' taxaq xnajtob'resinkil qib' aawik'in jo'kan taxaq. Yaqapech 147 es como 147. At Qaawa', chaku taxaq xq'unal aach'ool chiru laatenamit, ut sa' xk'ab'a' xk'eeb'al chi xtzekankil laachoxahil muqmuukil yaal, chawisi taxaq sa' li maak re xk'eeb'al sa' li ak' yu'am. Laa'at li yo'yokat ut nakatawab'ejin junelik, junq'e junq'e kutan. A todos ustedes que han venido a acompañarnos en esta celebración eucarística, les deseamos un domingo lleno de la experiencia de la compasión del Señor Jesús. Erikinatashak likakwa Dios. Xerrosobdesita shak li Dios diukwabej, li Dios kajolbej, u li Dios santil musike. Likakwa Dios tashak chiberesink ere.